Tuliyóre ekkán guru hommali ekka de failam, yián loiyóre golilam ni bái aine. Ibá namo no zanir, fua ibá gana sana gaiye hoódde, añí torikka no saile tui en ten hoiyóre gana sana hodún gailo diya. Hín loiyóre de mamela beci dhoóñr óiye de dahá zar. Tóile bái ain añára mouloir uzu yó no zai, fua ibá hoçiyar homparar haró nati haró futi muúnti ki asé, fisótti ki asé ín sai. Fisótti honó kiristan asé ni? Ín sai ni? Sai baade ela fua híbiye ham gorédde hotá híinot gana tana gaádde híinot ma Ruáingalla, Ruáingaye Isalamore, dini Isalamor mazé asé, dini Isalamore mane hísabore fua ibár hotábattára ín de asé. Ruáingalla hoddúr faida óibo de ziníccán saiyóre beggúne híkka só. Sai baade ela Ruáingattú ki fácala luwa foredde ziníccán niyala. Toi baade buzí fariyum de. Ehón eddúror mazé de asé, urusul, ma urusul gorí gorí ere zare te taboi zargói añí dóro example añí hítare hóraf matailam, híte añáre hóraf mataibo. Te enor mazé de asé añárar bútore divide endilla ói zagói, part ói zagói. Zeén niki Mogor futu hodún aninam de eriya, íte Arkanor zobinor bútore. Tóile ítarar halot zeén niki, Arkanor zobinor bútore zeén niki manúic asé, íno mojburir mazé, e mane de asé Mog bagi terrorist hoó de híba zendilla hoó, ítara héndilla maner. Kiyólla? Héndilla buzá zar foto sai ar eriya. Tóile maner kiyólla, ere saájjo digile ítara mojburi der. Thík asé? Rifuzi kemor uzu aiyó, eçé kiyór mojburi? Honó héçe kiristane mojbur goijjé né? Ruáingar fuain ziín uçíbo, uçíleyó kessú kessú fuain ódde. E mane kiristanor fisali né naki? Ítarare kiyór mojburi goijjé de ziníccán ekka saiyóre. Tóile zaá kessú báfa sinta goillé saidde ki, ítara eçé ziín niki jahad hoó de híinor kiliyar uldha, honnín? E ziín niki kiristan miristan zeto dhoilla asé ziníc ibá, manúic híin de asé jahador uldha. Thík asé? Te híinor mazé baijjá hontara asé de. Ar ze Ruáingar fuain honó forók gorí de héen no. Tóile saidde ki, manúic híinore, rifuzi kemor híinore, ítara thiañ tuwar de hísaborore, ítarare dahá za de ki eçé moloi ók, soloi ók, zoloi ók, kessú manúic de asé eçé dahá za. Ar kessú de asé, macállah, tabarakallah, beci Ruáingar hákikotor mazé ziyán lager híyanor mazé dahá za de moloi ók, mastor ók, manúic híine de asé abas tulé. Abas tulíle mokkot de asé eçé ar kessú maincé de asé ódde forók ói zagói, ek báiyor fisale ek bái fori zagói. Tuáñra abas kiyá tuilló? Maa bela cúñço, endilla endilla hotá hodún ói zagói. Hé hísafe báiyain ki báfor? Sei hákikot sai baade añárattún ziín niki Ruáinga mujahidin báiyain asé, tága forer, nizor hók luwaiyó forer. Tóile beggúne híkka demak híkka do. Endilla seder beder hotá iín loiyaré honó aga matá sára jinis fúnor loiyaré boi táile, ebbále ebbá hoijja fozza tendilla bazi zaiba goi duniya dahá zar. Sei onora beggúne bafe sintiyaré ki gorá foribó de jinis yián ekká gorí saiba buliyaré acá ummid gorír Rohingya zati ól. Manab summa gane de asé, ebbáiyor fisale ebbáiye foron mani. Fisotti de asé, añár fisotti asé de jinis íba, añí hon tokkat zaidde, añí moloré galali gorír, thík asé? Galali híba ók, yáto hotá hoir, añár fisotti foredde híyan añáttu kiyal raká foribó. Étolla hoiddé ki manúic iín ne na hoódde Kiristanor mazé ebbere Kiristane moónti diyaré ítare gana mara bare, zeén gora bare gorabók. Hítarar ham de híyan tuáñrare hámaka path gorí di diyaré, path gorí di diyaré goríbou. E buzá yián kiyá tuáñrattú no aiyér? Ó Rohingya zati ól, ó elomdar ól, ó molo sáb ól, ó mackor sáb ól, iín ki goródde? Báfon ni? Allahér gorob. Acá ummid gorí de tuáñra beggúne báfiyaré jinis yiánoré de asé. Rohingya zatittú ki gorá foredde, e gorá foredde adde goríba de. Jinis yián mala mida goi, moloi ók goi, zoloi ók goi, soloi ók goi, mackor ók goi, ziba ók goi. Ziyán Allar hókume hoiyé, acá ummid gorí de tuáñra beggúne ham híyan mala mida goi. Endilla seder beder hotá loiyaré ebbále ebbá hoijja fozzar no bazaiba buliyaré acá ummid gorí. Hamolla mida goi, jan yián Allar rastar mazé dibolla beggún toiyar híkka ói zaiba goi. Eçé onora ikká uikká seder beder no aga matá sino, no fua ibá hoçiyar, ibá keén keén gorí uiththé de, ibá gura fua. Héngole mane ham noór. Gura fuar muúntu ki asé, fisóttu ki asé, ibá hoçiyar, hombarar, haró nati, haró futi. Saá foribó to. Itará loi zadde hone? Acá ummid gorí de buzí faijjó buli. Ar bái, en manúic seder beder hotá social media no hoiyó, fúniballa okto nai, no fúnim. Kiyólla? Fura Rohingya lidar foijjonto golai ze Kiristaner ók, Bangladecor ók, ibá hókum hoóde jinis ibáye dóriyaré golai. Te tuáñra híinle, uínle, iínle, thana thani gorí goríyaré manúic magana zargín te toba óibar rastat kiyólla? Óre rifuzi kemot ók, yáto óre Arkanor zobinor bútore añárar baf báiyain kessú asé, íin ar dhoilla. Híinoré Moge mojbur banaijjé, mojbur goríyaré ítararé dosuri diyéjjé. Tuáñra eçé iín gorór, ítara héçe fath banai di diyaré tuáñraré toba goríbolla cúru goijjé. Allahu Akbar, kene diya? Acá gorí de bái, en demak estemal goró. Gom gorí bafe sinti só. Kuranore study gorí ere ki gorá foribó de jinis yíanoré. Hoikka faida óibo de jinis yíanoré. Saiyóre beggín. Naraye takbir, Allahu Akbar buli hoiyóre lagibo buli ere acá ummid gorí. Eçé hona lagaiba.